guys. Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan bikin rainbow slime seperti ini. Ini ada 5 warna. Dan bahan-bahannya adalah ini. Ini ada spidol buat warnanya. Lem. Aku pakai lem au glue. Lalu ini tutupnya lem au glue. Ya, ini untuk takaran, takaran air. Dan ini ada gum, sendok, wadah, dan air. Oke, kita buat aja. Yuk, let's get started. Dan oke guys, ini air sama lemnya sudah aku masukin dan aku lanjut aduk. Oke, sudah ya, aku aduk. Sekarang aku mau kasih tunggu. Dan guys, aku sudah kasih ini tadi aku aduknya dia membusa dan ada sebagian yang mengumpal. Kita aduk terus sampai menggumpal guys. Kita mau mengumpal sih. Dan guys, ini udah jadi, cuma dia agak lengket. Dan aku mau tambahin gum. Tuh ada anak kecil guys. Ntar guys, aku buka dulu. Bentar. Ada guys. So guys, Pin. Guys, maaf tadi. Buka lah dah. Guys, maaf. Oke guys, maaf. So kita warnain. Oke guys, aku nggak jadi bikin rainbow slime. Aku jadinya bikin blueberry slime. Oke guys, maaf ya, aku tadi marah-marah karena diet. Oke, maaf ya guys, maaf berisik, maaf. Ini namanya blueberry slime guys. Thank you for watching. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.